Kä malɛ. Cä kɔn diaal ner kɔn kɔn diaal ti kɔn thi̱n. Ɛ liak ti Kuoth thi̱n ti kɔn cuɔp cäŋ ɛmɛ. Lɔcdan tɛth kɛ Kuoth Nhial. Mi la ni̱n kɔn ɛ kuäär. Gua̱nh kɔn diaal. Cä ben nhiamdun kɛ kui̱ rieen Kuɔth tëë kɔn ka liŋ kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä Sabbath School. Lɔcdan tɛth kɛ Kuoth kɛ ɣöö cɛ kɔn cuɔp. Cäŋ ɛmɛ kɛn kɔn wä thi̱n banɛ pal. Lɛn ɛ te luaac Kuoth cak. Kɛ ɣöö ci ni̱n kɔ diaal tin cakɛ ni̱n kuɛn. Cakɛ ci luɔc te luaac gua̱diɛn kɛ ɣöö ci nɛy bo̱th kä ci nɛy yop rɛydiɛn. Cakɛ ben nhiam ni gua̱diɛn kɛ kui̱ rieen ku. Kɛ bä kam yiëëdu. Kɛ la̱tdiɛn mɛn cuɔpdiɛn rɛy lo̱cni kɔ. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Gua, ci lɔcdan tɛth kɛ Kuoth. Kɛ jɛ kɔn nöŋ cäŋ ŋuandiɛn walɛ. Ɛn walɛ. Banɛ ruac kä ŋi̱i̱c ɛn bäŋuandiɛn. Ŋi̱i̱c ɛn bäŋuandiɛn kä cäŋ ŋuandiɛn. Jɛn banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ diɛny thi̱n ɔ. Ruac ɛ lat kɔn ɛ walɛ. Cɛ tha̱a̱ŋ ɛ luäk ram ɛn wun tëk. Jɛ ruac ɛ go̱r ɣöö bi kɔn ɛ dɛny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Jɔ̱ɔ̱n cɛ ruac jɛ thil luaac. Ɛlɔ̱ŋ cɛ gɔ̱r ɛ riɛn ɛ Kuoth. Ɛn ɣöö ci buay lɛp rɛy muɔth. Kä kɛn muth ɛ ŋäth. Buay ëë ci ben kɛn muth ɛ ben ŋäth. Ɛn muth lot ɛn caran. Mëë ci buay ben kɛn ɣɔw ɛ ben ŋäth. Ruac ɛmɛ jɛn ca gɔ̱r kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 1 bɛ 5 kɛ bäth 10 kɛ bäth 11. Ɣɔw kɛnɛ tekɛ cuɔp luaac. Ɛn ɣöö mɛ mɛ ɛ buay. Jɛn ɛ ku Yecu ɛ lar kɛ jɛ, jɛn ɛ ɛn buay. Ram mi ŋäthä cɛ bi ja̱r ɛ muɔth. Bɛ tekɛ buay tekä. La mi guur kɔn Yecu ci kɔn bi te rɛy muɔth. Banɛ te rɛy tekä. Kɛ buay ɛŋa ɛ Yecu. Mi guur kɔnɛ ci kɔn bi te rɛy muɔth. Banɛ cu te rɛy tekä mi do̱raar. Kɛ buay cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ buay ɛ jɛ ni cak ɣɔw kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɛ jɛn buay nath. Kɛn ɣɔw ɛ ŋäth. Kɛ ɣɔw ɛ jɛ raan. Kɛ raan nhɔk ni rɔɔdɛ. Raan rɛy tekädɛ nhɔk ni rɔɔdɛ. Cɛ mi dɔ̱diɛn guic i̱ mi gɔaa. Cɛ mi dɔ̱ŋ guic i̱ gɔaa ni jɛn. Guic ni rɔɔdɛ i̱ gɔaa ni jɛn. Kɛ cɛ rɔ guic i̱ ɣöö tekä mi tekɛ diw. Cɛ lɛ guic i̱ tëë mi dɔ̱diɛn. Mi dee guic i̱ di̱t ni gɔaa ni jɛn kä jɛ. Kɛ cɛ rɔ guic ciɛ tëë kɛ diw. Kɛ raan go̱o̱r ni ɣöö ba ka̱m ni jɛ liak. Ɛ cɛn go̱o̱r raan ɛmɔ. Raan go̱o̱r ni ɣöö bɛ liak ni rɔɔdɛ kärɔa. Cɛ guic mi dɔ̱diɛn kära mi dee liak rɔɔdɛdiɛn cɛ guic ɣöö mi gɔaa. Nɔmɔ jɛn ca̱r ran. Jɛn ca̱r ɛn ci ɣɔw ɛ ka̱m raan. Kä ci buay cɛ ben ala nyuuth. Ala Yecu Kritho. Kɛn Yecu guic i̱ Kuoth i̱ dee pal kiɛ dee ŋäthni jɛ. Kɛ kɛn ruac ëë ci ben kɛ Yecu. Kɛn ruac ëë tekɛ naath. Kɛn guic i̱ ɣöö i̱ ruac mi gɔaa kiɛ ruac mi dee nhɔk. Cikɛ cu kam ni rɔ diɛ nhial. Cikɛ cu liak ni rɔ, cikɛ kam ni rɔ nhial. Rɔ guic kɛn ni ɣöö gɔw ni ti lat kɛn kɛ, ki ti lat kɛn kɛ. Rɔ mɔ jɛn ciaŋ raan kä. Ku raan la go̱o̱r ni ɣöö ba liak ni jɛ. Bɛ guic ni jɛ lät ni mi gɔaa jɛn. Ci ruac ëë bek kɛ Yecu kɛnɛ ruac ëë bɛ ben diɛk kɛ naath cikɛ tekɛ dääk. Ku naath go̱o̱r kɛn ɣöö bakɛ liak. Ba nyuɔ̱th ni kɛ gɔw ni kɛn. Ci Yecu cɛ lat ɛ bɛ tok ɣöö bi raan bɛ rɔɔdɛ luɔc piny. Bi raan rɔɔdɛ luɔc piny. Cɛ ben gua̱c kɛ ruac ji̱ dan i̱ cɛ ben jek. Ɛ jɛn kualɛ wee ci i̱ kɛn kɛ buay ŋa̱c kɛ jɛ mɔ. Cikɛ te rɛy muɔth. Kɛ ɣöö ci kɛn cɛ ben kɛ nɛɛkɛ, kä kɛn kɛn ɛ nhɔk. Kɛ ɣöö jɛ ram mi te wanɔ, mi lar kɛ ŋɔak diaal kɛ jɛ. Jɛ ram mi te wanɔ, mi cakɛ ɣɔw kɛ jɛ. Ci nɛɛkɛ jɛ cu lo̱k. Kanɛ ŋa̱c kiɛ kanɛ ŋi̱c in jɛ ram mi ŋun tekɛ nɔmɔ. Nɔmɔ ɛ jɛn ëë ci wi̱c naath bath. Kɛ ci Yecu rɔɔdɛ nyuɔ̱th kä gua̱nh ti ŋuan. Yecu ɛ jɛn ëë la pɛtkɛ ɛ la lɛmbɛr rɛy luaak Kuɔth. Ëë la buay ëë gui̱ckɛ naath mëë la la̱tkɛ kä jɛn ëë jälkɛ gaat Ithɛrɛl bä rɛy duɔ̱ɔ̱p. Jɛn ëë la na bo̱o̱th kɛ wäär. Kä jɛn ëë la ka kum bä kɛ cäŋ däär. Ɛ la ti ma kɛɛliw nyuɔthkɛ ni Yecu. Ɛ la buay. Ɛ la tëk. Mëë ci ben ɛ la puɔ̱nydɛ. Ka̱n ɛ ben ŋäth bä ɛ nɛy ti ci guic. Jɛn kual kɔn lɔ jiök ɛ jɔm. Ɛn ɣöö buay jɛn Yecu. Guɔmɛ tëëkɛ luäk mi ci Puɔl ɛ thöp. Tëë luäk ci thöp kɛ warɛgak mi cɛ gɔ̱a̱r ji̱ Ibru, kɛ Ibru cio̱kä 10 bäth 35. Tëë ruac mi ci Puɔl ɛ luäk naath. Jɛn i̱ cua ŋa̱thdun i̱ cia jek yak. Ŋa̱th i̱ cia jek ŋu? Ŋa̱th i̱ cia jek ni kä? Ŋa̱th i̱ cia jek rɛy Yecu Kritho. Ŋa̱th i̱ cia jek rɛy Yecu Kritho. Cua jɛ yak. Kɛ warɛgak gɔ̱rä ni jɛ ji̱ Ibru ji̱ ŋäthkä. Kɛ nɛy tëë ji̱ ŋäthkä tëë guɔ̱ɔ̱r kɛ Yecu. Cakɛ cieŋ a jiäk ɛ ji̱ Juudh. Ɣöö ci naath kɛ cieŋ a jiäk ɣöö cakɛ yak rɛy rɛy cieŋädiɛn i̱ tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö cakɛ jiök ɣöö ŋu wec yɛn kɔn ram mi thil thuɔ̱k ɔ kiɛ thil tëk. Mi ci naath bi kɛn. Ɛŋu wä yɛn kɔɔr ɛmɔ? Ci nɛy diaal i̱ kɔn te guɔ̱ɔ̱r kɛ Yecu cikɛ te rɛy cuc kä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ji̱ Juudh. Ala ji̱ ŋäth kä tëë kɔn kɛ Christian tëë guɔ̱ɔ̱r kɛ guɔ̱ɔ̱r Yecu. Cakɛ yuk cieŋ a jiäk. Ci Juudh kɛ jiök ni ɣöö yɛn luɔ̱nynɛ kä ciaŋ gua̱ndɔɔŋdan kiɛ gua̱ndɔɔŋ ni kɔn tëë kɔn. Kɛ ɣöö ciaŋ gua̱ndɔɔŋ ni kiɛn kɔn. Lot ni ciaŋdiɛn rɛy lätkädiɛn ni dan i̱ tekɛ thi̱n. So ci Puɔl kɛ kulɛ com. Puɔl kulɛ kam riet com kɛ ɣöö i̱ ruɔ̱t ɛ ro̱dun kiɛ cuɔm ɛ ro̱dun. Ɛ jɛn i̱ ruɔ̱t mi cia ka̱n. Kɛ kɔrɛ bia tiŋ mi do̱raar bia jek. Cieŋ ni mi cu yɛn cua jɛ cua loc kä ciaŋ ŋi̱i̱dan. Kä ciaŋ ji̱ Juudh kiɛ ciaŋ gua̱ndɔɔŋdan ŋi̱i̱dan. Ɛn i̱ ruɔ̱t rɔ̱dun ɛ cieŋ mi cu yɛn. Kɛ kɔr cuc kädun bia tiŋ mi do̱raar bia jek. Kɛ ɣöö Yecu ca lo̱k ka̱n rietkä ka̱n kä nhɔk. Ɛ ji̱ Juudh. Nɔmɔ ɛ jɛn i̱ ku Puɔl na lɛ cuŋ jɛ. Ni ɣöö riet ɛ rɔ̱dun. Ɛ cäŋ cu yɛn bi cuɔ̱c in tekɛ yɛ bi tiŋ mi do̱raar ben nööŋ. Nɛmɛ mɛn kɔn walɛ bä kɔn i̱ ti jɔkä ti. Mi cäŋ cuc kɔn rɛy ɣɔ̱ɔ̱ni tin ŋun ɣɔw kɛn tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ jɔak ɛmɛ. Canɛ tekɛ ŋa̱th. Ŋa̱th ni jɛ ɣöö kä canɛ tekɛ ruɔ̱t. Ŋa̱th ni jɛ bi gua̱a̱th dhil ben. Mi ciaŋ cuc kä mɛmɛ bɛ rɔɔdɛ wä loc. Ɛ la tɛth lɔaac kɛ gua̱a̱th wä Kuäär Yecu wä ben kä jɛ. Ɛn cuanɛ ŋa̱thdan cuanɛ jɛ päl. Ɛ kɔn ti tekɛ diw. Ce̱tkɛ mëë ni ti kɔn kɔrɛ cär kä nath ran a tuɔɔk kɛ diw. Naath mi wi̱i̱ kä duɔ̱ɔ̱r. Ca wi̱i̱ kɛ ɣöö ŋäth jɛ kɔn a muɔ̱ny kɔn a ti̱i̱ kɛ thiecni rɛydɛ. Bi thiecni ti ŋuan kulɛ thiec. Kɛ ɣöö bi kulɛ ŋa̱c ɣöö bi kulɛ tekɛ cuɔp lɔaac. Nɔmɔ jɛn ta̱a̱ yɛ tekɛ naath. Ɛ gör kä ɣöö ba thuɔ̱k ba thɛm. Ba kulɛ ŋa̱c ɣöö ɛ thuɔ̱k kiɛ ciɛ thuɔ̱k. Ji̱n duɔ̱p cieŋ ɛ naath. Mi guɛc ɛ ŋɔak diaal kɛ jɛ. Ba ŋɔak diaal ba kulɛ guic kɛ ta̱a̱ mi ce̱tkɛ nɔnɔ. Ba cu ŋa̱c nɛmɛ thuɔ̱k kiɛ nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö raan guic ni ɣöö rɛy ciɛŋädɛ guic ni ɣöö jɛn ŋäcɛ ŋɔak, jɛn ŋäc ŋɔak ɔ. Cɛ ram mi dɔ̱diɛn guic i̱ ɣöö i̱ tëëkɛ thuɔ̱k mi tëë jɛ kiɛ tëëkɛ ŋäc ŋɔaani mi tekɛ jɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛnɛ la guickɛ kiɛ na kɛnɛ na rɔ a guickɛ kɛ. Kä mi guic kɔn ɛn duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔmɔ mi guic raan i̱ ciaandɛ ca thuɔ̱k Kuɔth ca dee min luäŋ kɛ jek kɛ jɛ. Ca thuɔ̱k Kuɔth ɛn thuɔ̱k ca dee min jek kɛ jɛ kɛ ciaŋ raan kä. Kɛ ŋäc ŋɔaani raan kä. Ca Kuoth Ca dee min jek ɛ jɛ. Kuoth bi jek kɛ ɣöö bi rɔ luɔc piny. Ci rɔ bi kap nhial. Bi guic ni Kuoth kärɔadɛ. Kɛnɛ diaal tɔ la ka nööŋ diw rɛy ran kɛ ɣöö ci ŋäth ɛn min ca lat. Kuoth in ɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in ca ŋa̱th cu thɛm kɛ jɛ. Kä ŋa̱th ci mi guɛckɛ kiɛ mi dee thɛm. Ŋa̱th ŋun ɛ Kuoth, bëë kä Kuoth kärɔadɛ, ɛ muc mi ŋun Kuoth ɛ jɛn. Ɛ muc mi ci Kuoth ɛ rialikä ɛ jɛn, kɛ ɣöö ɛ jɛn ŋun ɛmɔ. Ɣöö thuɔ̱k ɛn ca ŋun, ɛn ci nɛn, ala Yecu Kritho ɛn ci cop lɔcdu. Thok bi cu te ŋa̱th. Nɔmɔ ba cu cɔl i̱ muc mi ci Kuoth ɛ ka̱mi. Kɛ ɣöö ci thuɔ̱k ci jek ala Yecu Kritho. Kä Luk cio̱o̱k 18, banɛ rɔ wä rep kɛ jɛ. Ɣöö lät tin kɔn ɣöö mi wä Kuäär Yecu mi wä ben. Bɛ ŋa̱th bɛ jek. Bɛ ŋa̱th bɛ jek kɛ nɛɛkɛ tin liɛp kɛ jɛ. Banɛ Yecu Kritho banɛ jɛ liɛp kɛ ŋa̱th. Ci kɔn ɛ bi liɛp kɛ diw. Banɛ jɛ liɛp kɛ ŋa̱th. Mɔ kɔn nhiam, kä Kuɛn cio̱kɛ 13 bɛth jɛn 13 wänä jɛn 36. Tëëkɛ history mi ca lat. History mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ gaat Israel. Kɛ jiɛndiɛn gaat Israel mëë jiɛn kɛ kä Egypt. Mëë wäkɛ kä mun ëë ci Kuoth rialikä kɛ ɣöö bi kɛn ɛ wä cieŋ. Mëë cikɛ cop rɛy duɔ̱ɔ̱p. Ci Kuoth kɛ jiök ɣöö yɛn wiaa wi̱c. Wi̱c wiaa thi̱n cä ka̱m yɛ. Mëë cikɛ cu wä, ci kɛn cu guic ɣöö cikɛ wä ca̱r, ci ca̱r wä ben raar kɛ kɛ ɣöö kɔn ci kɔn bi wec, ɛ kɛn kɔn wec, ɛ kɛn kɔn wä guic. Ci kɔn bi wä rɛy wec, ɛ ka̱n wec ka̱n kɔn wä guic. Ɛn ni banɛ wec, banɛ na kuany ti bi wec bi kɛn wä guic. Ca nɛy da̱ŋ wäärɛw ca kɛ kuany. Nɛ wäärɛw tëë ca kuany. Nɛ rɛw thi̱n. Ɛ Jacua kɛnɛ Kaleb. Ca nɛ wäl kɔ̱kiɛn ca kɛ kuany. Mëë ci kɛn wä, ca rɛy ci kɛn guic ɛ ɣöö dee wi̱c li̱em kɛ jɛ. Mëë cikɛ tɛth piny. Mëë cikɛ wä rɛy wec. Ci nɛy tin nɛ wäl cikɛ gua̱c kɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Ko kɛ nɛy da̱ŋ wäl ci kɛn wä, cikɛ wä guic ɛ ɣöö ɛ kɛn ɛ ɣa̱c ɛ kiɛ wä ŋɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Kuoth ruac ëë cɛ lat i̱ wiaa rɛy wec, wec ëë cä ka̱m yɛ bia wä thi̱n. Ci nɛy ɛ guic ɛ ɣöö ciɛ thuɔ̱k. Wec ɛ wec mi ca tɛth ɛlɔ̱ŋ. Wec ca tɛth kɛ pa̱nyni ti di̱t, kɛ nɛy ti cieŋ thi̱n, kɛ nɛy ti ba̱r ba̱a̱r ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛn kɛ nɛy ti ca ŋi̱eec kɛ ciaŋ dee-kä. Kä kɛn tekɛ mec ti di̱t. Ca ko̱riɛn ca bi luäŋ. Nɛmɛ ji̱n ciaŋ raan kä. Raan la guic ni mɛn cɛ nɛn ɛ jɛn. Ɛ ci ma guic Kuoth. Ɛn nɔmɔ cikɛ ciaŋ diɛ wä. Ci kɛn ɛ cu nyoth. Kɛn mëë ci Kuoth ɛ la̱r. Kɛn ɛ ŋäth ɛ thuɔ̱k. Inɛ tɔ̱ kɛ mɛ ci Kuoth ɛ la̱r bakɛ dhil joc. Cikɛ wä gui̱cni ro̱o̱diɛn ɣöö ciaaŋdiɛn kɛ ɣöö ci kɛn ɛ la̱r ɣöö kɔn thilɛ kɔn ŋäc kɛ kui̱ dee-kä. Kɛ ɣöö kɔn bi kɔn kä Egypt ka̱n kɔn train kɛ ta̱a̱ dee ko̱r tɛɛr kɛ jɛ. Kä kɛn kɔn di̱i̱ni bä. So kɛn ɛ tɔ̱ ci kɔn ko̱r in bi luäŋ. Nɛmɛ ji̱n guic raan kä. Thil ŋäth kä raan. Ciaŋ diw kä raan. Ji̱n ta̱a̱ la tuɔɔk kä jɛ. Duundɛ ɣöö ci nɛy da̱ŋ rɛw. Joshua kɛnɛ Kaleb ci kɛn cikɛ guɛl kɛ ga̱a̱di. Ɛ kɛn kɔn banɛ dhil wä. Banɛ dhil wä wi̱c. Ce̱tkɛ mɛ ci Kuoth ɛ la̱r. Nɔmɔ jɛn report gani kɛ kui̱ kä ɣöö ci ciaŋ diw kä cɛ wä tuɔɔk kä nɛy da̱ŋ wäl. Ci ciaŋ ŋäthkä cɛ ben tuɔɔk kä nɛy da̱ŋ rɛw. Ɛn ɣöö ci kɛn ɛ lar ɛ kɔn banɛ dhil wä wi̱cdɛ wec ce̱tkɛ mɛ ci Kuoth ɛ lar. Nɛmɛ jɛn ŋa̱th in ca la̱t kɛ thuɔ̱k. Ŋa̱th ba dhil lan thuɔ̱k thi̱n. Kä thil ŋäthkä bɛ dhil lan kac. Kɛ ɣöö ti diw rɛydɛ. Kɛ ɣöö mi ci Kuoth ɛ lar i̱ wiaa ka̱n ɛ mun thilɛ mi dee lɛ dual kɛ naath. Kɛ ɣöö mi ci Kuoth ɛ lar. Jɛn ciaŋ ran nɔmɔ kɛ ɣöö la rɔ läthä kä ciaŋ diwkä. So nɛmɛ ruac mi bec bec. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö mi ci Kuoth ɛ lar banɛ jɛ dhil ŋa̱c i̱ ɛ thuɔ̱k kä bɛ cop lɔcdan. Ce̱tkɛ mɛ ci kɔn ɛ nɛn ɔ kä nɛy tin ca ja̱k. Ci group ɛmɛ cɛ ben kɛ duɔ̱p kɛ ɣöö ben kɛ kac. Kɛnɛ mɛ ci Kuoth ɛ lar kɛnɛ cop lɔcdiɛn. Cikɛ gak ni mɛn ci Kuoth ɛ lar i̱ ciɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö na kɛ nɛy ti di̱t ti bärbär kä ca ŋee kɛ ciaŋ dee-kä. Kä tekɛ kɛ mec ti di̱t cikɛ gui̱cni ciaŋdiɛn. Duundɛ ɣöö ci nɛɛrɛ ɣöö lat ɣöö banɛ dhil wä rɛy muɔ̱ɔ̱n ce̱tkɛ mɛ ci Kuoth ɛ lar. Ɛn ɛ canɛ tekɛ ŋa̱th ɛn ɣöö Kuäär Yecu bɛ dhil luny jɔk. A cop lɔcdan kä kɔn ci tekɛ diw. Nɛmɛ jɛn ɛ dee kɔn ɛ liŋ ɛ Kuoth malä ɛ cop rɛy lo̱cni kɔn. Kä banɛ lɔŋ wä rep rɛy ni̱n tin canɛ naŋ kɛ dämanä kɔn kɛnɛ nyiämänä kɔn. Ɛn palɛ nɛy la thil lɔaac Kuoth thia̱k. Kä ci nɛy bo̱th kä ci nɛy kam riet ku. Kä ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Malɛ malɛ ŋa̱t Kuäärä Kuɔth ɛn nyimandu ni Nyɔk Buɔ̱n Cieŋ. Banɛ Kuäärä ni Kuoth banɛ lat a lɔaac bä kɛ canɛ cäŋ mɛ lɛ cop rɛy jɔkä. Ba kɔn kuën memory text dan, tëë kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 14 bɛth 6. Ti kɔn kɛ lesson bäŋuandiɛn. Cɛ tha̱a̱ŋ ni Yecu kɛ duɔ̱ɔ̱p kä Kuoth. Cu Yecu jɛ jiök, ɛ ɣän duɔ̱ɔ̱p, ɛ ɣän thuɔ̱k, kä ɛ ɣän tëk. Thilɛ ram mi wä kä Kuoth Nhial ɛ cɛ bä kä. Jɛn ciök in ca ka̱m ka̱n bä banɛ tit kɛ rɛy juɔkä, ɛ ni mal Kuäärä Kuoth tekɛ kɔn diaal gua̱n kɔn.